Jadi kali ini kami bertiga. Ini Alika, subscribe channelnya ya. Subhan Al-Hafsi. Ini Wise sama Wise. Ini gak punya channel ya, kakaknya yang punya. Jadi kali ini kami main apa? Requisi. Jadi kami tuh main kayak tutup mata. Ini lagi dites ya teman-teman. Kak, ini berapa? 10. Wise, ini berapa? 5. Lihat dulu. Malah dibukanya. Langsung aja kita mulai ya. Oke, kita mulai ya. Cari squishy warna kuning. Ayo. Itu, Wise, ayo Wise. 3, 2. Ayo. Nah, sudah ya. Buka mata, buka. Wah salah, Kak Lika benar. Jadi 0-1 ya. Kita ulang. Oke. Cari squishy warna hijau. Ayo cari Wise. Ayo cepat. Sekali aja. Ayo, hijau. Nah, udah pegang terus Wise ya. Buka. Benar semua. Yeay. Tuh, benar kan? Oke, lanjut. Oke. Sekarang bentuk ya. Oke, langsung aja. Cari squishy bentuk aduh lupa aku. Cari squishy bentuk pizza. Ayo, awas robek tuh crispy-nya tuh. Jangan kayak gitu. Wah, cari lah. Ini malah berontakin. Nah, itu Was ya. Sudah, ayo Lika. 3, 2, 1. Dah, buka. Benar. Benar semua. Ini pizza tuh, ya benar semua. Oke, lanjut ya. Was bisa enggak? Go. Cari squishy bentuk LOL. Tahu enggak Was LOL ya? Dulu deh. Jangan kayak gituin kata-kata. Ya, pelan-pelan ya. Nanti crispy-nya tuh. Cari aja. Orang, bentuk orang. Nah, udah. Ya, buka. Wise yang benar. Dah, yuk tutup lagi. Oke, cari squishy bentuk Crazy Poo. Pup. Lagi ngerekam deh. Jangan kayak ituin lah. Ayo, Wise dikit lagi. Aduh. Nah, ayo, Wise sudah dapat. Ayo Lika lagi. Ngentet gak sih? Enggak lah. Enggak tahu dah. Lama kali. Waktu nih 3, 2, 1. Ayo, Wise benar. Kita mulai lagi. Cari squishy bentuk pisang. Jangan kuat-kuat. Jangan kuat-kuat. Ayo. Ya Allah. Pisang kau tuh di mana? Ayo, satu aja pilihnya. Jangan kayak gitu. Ayo, Wise. Dah, ayo 3, 2, 1 buka. Apa?